Mu bisanzwe love is the must to everyone. Ariko but association is a choice. Ndakubaze. Anyi no kwaduka nkatora inimero ya wavuze yitwa gute? Yitwa Trésor. Trésor. Ti Trésor. Turumva nshaka tuba abagenzi. Ni igiki cyakumotivye ko tuba abagenzi? Ubonye rimwe. Ko ndakubonye rimwe. Sinkuzi sinzi ibyo wazi ikintu cyotuma tuba abagenzi. Hama uratubwiye gospel ko ushaka kuyipromotinga kwigeza kure. Ni kihe kintu Jean wibajije ko kugira ngo wiyumvire ico cyumviro cuko wo promotinga gospel ni kihe cagutumye wumva wo bikora? Jene kanivugire ku by'iwanzi simvuga ngo vyara ku bya Delicia nta kuko urazi ni turi kumwe ntabwo tukiri muri active nkuko nyene babivuze. Ndiko ndaraba Santa n'umuntu ari cool sinzi ko mubibona ni umwana mwiza vraiment de ma part. Santa nuhe muntu utogira umugenzi? Njya Hello bakunzi ba Midro Talent TV nze komeze fresh Jenny Bonda Shimimana ndabutse kuri mikro ni Ange Irankunda behind camera ni Bon Trésor nko mumenyerere twabimenye ko turabazanira ibiganiro bigiye bitandukanye abantu bagiye batandukanye ahana hariya turagera kugira ngo tubashikirize ibintu bimeze neza mu mwifuza hama ivyo mutubona bitameze neza muze muratwandikira muri commentaire kugira ngo dukosore sivyo none reka no musikakiriye umutumire witeka Jean navuga yuko ari umutumire witeka kubera umuntu wese iyo ndamwakiriye umuntu wese iyo ndamwakiriye ndamuha agaciro bivanye n'icari kandi nawe ndaguhanura kugira ngo uzoze urabikora kugira ngo kubahana birakenewe sivyo none reka ndamuhe ikaze n'amahoro ko mumenyereye ndibaza abantu benshi muramuzi kubera yuko turasangiye abafana n'umwigeme mwiza ndibaza murabibona Nibabandi nyene umwigeme mwiza akora cyane kugira ngo yiteze imbere canke ateze imbere igihugu sivyo abantu batakuzi ndagusabye ubibwire canke sinakuvugira ko turi kumwe ushobora kubwira akazina kawe. Bon je nitwa Duuh Santa Santa Tarita banzi hahandi bumva mumenya niko ndibaza niyo mazina Santa la Tarita kwikira Tarita la Tarita nakazina nyene nihaye numvise gatese wagakuye muri 2 gasigura ngo sinzi ko wibuka igihe Yesu yaragiye bamuhamagaye ngo mwigisha ngo umwana yari yapfuye bamuhamagaye aje kumukiza acaragenda binjiranye acarasohora abantu bari bahari rero yamubwiye nta yandi majambo bavuganye donc ko keshi kako kijya gihe bakoresha ikintu cy'igiheburayo cyane yavuze ngo Tarita kumi donc yavuze ati jeune fille gisigura ngo jeune fille lève-toi Tarita nko mu byumvise canke Santa kuba aho mushaka hose urumva amazina yiwe nayo mukamumuzi canke twebwe benshi tumuzi kuri TV online yitwa Isaac TV ariko amatwa nsumira ngo ntakiriyo na mugenzi we Delicia ngo ntakiriyo ngo yaravuyeyo sinzi ko hari ico yo tubwira comme conclusion nta byinshi ndashaka kubivuga ko ariko sinzi ko wavuyeyo canke nivyo canke nibihu bavugira titre ngo Delicia na Santa barabiruka bo ntabwo tukiri muri active nkuko nyene babivuze mugabo ntituriyo ngo ntituretse kuba turiyo ngo nuko ngo twirukanwe ngo cyangwa twavuye ku kazi oya turetse kuba turiyo kubera ko hari ibindi bikorwa dushaka gukora ivyo bindi bikorwa urumva bitanguye nico gituma kugira urumva witegura ikindi gikorwa nuko ntiwokitegura Jean ukava ahantu uja mu bindi nyene ubwo nyene nico gituma twabaye turavuga ati reka tubanze tureke kugira ngo twitegurire ibindi bukaba mwahagaritse mwese icarimwe wewe na Delicia muba mwaravyumvikanye canke ni kome muri famille ni ibintu nyene biri hagati yanyu mugomba kuorganiza Isaac kumbure twababona muri ca gikorwa ariko ari la famille n'ikindi gikorwa mko murakora kiri mu irya famille nyene sinzi hari ikiganiro giherutse kuja kuri Isaac TV nyene
je reka nivugire ku by'iwanje simvuga ngo vyara ku bya Delicia nta kuko urazi ni turi kumwe jewe ku bw'iwanje nzogenda muri radio iryo PJ Classic ba Isaac bagize baranshije urumva ni hahandi nyene muri famille ntaho wagiye nyene kuko urumva sico kimwe sico kimwe n'amategeko samwe ariko kandi n'inyuma ya hajya wabonye ryari hari Santa Gospel Show nzoditangura waruguriye YouTube oya si YouTube ni une émission izoba ari live kuri Instagram n'abaririmbyi ba gospel ico ni wewe personnel ico ni jewe personnel wowe wagiteguye ryari canke wabiteguye muri ico gihe uvuga uti anatanda nicaye reka ndabikindi kintu ngreya kugira ngo ngume nkora bon iri mu nakantu urumva gato mu bintu nyene nari nsanzwe ufise kubera ko urazi ufise ibintu ntiwoshobora kubikorera rimwe bivanye n'igihe canke ibihe bigukundiye hari utuntu tumwe nyene ugenda urakora byari mu migambi tabiyo radio ariko no nyene naba ndi muri Isaac TV donc byari mu migambi mu ma vision ufise canke ivyo ushaka gukora vyose biri mu vyo wategura kuzokora ego sinabona aho notoborera donc ijya niyo espace nziza nabonye notanguramwe ibintu bya gospel mugabo ego niyo espace nziza mugabo sinabona neza jari mu migambi ko nzogira ikintu cyo gupromotinga gospel mugabo sinabona nyine aho no je nibaza ko no bikorera kuri TV ariko urumva TV bose dahinduye TV urumva ni ikintu gishobora kunyaruka canke kigateba urumva natanda nivyo nacengira uratubwiye ko ushaka gupromotinga gospel kandi igikorwa ciza cyane ndakubwira ngo courage kugira ngo nimba nigume hezagira sivyo ala base byose ni gushingira ku mushinge Imana ugasenga hama uratubwiye gospel ko ushaka kuyipromotinga kwigeza kure nikihe kintu Jean wibajije ko kugira ngo uyumvire ico cyumviro cuko wo promotinga gospel nikihe cagutumye wumva wo bikora nkishiye mu kibazo wewe uravye ngaha mu Burundi gospel yo bifise promotion uravye ku ma TV bon kuri jewe si cyane yose amaradiyo yose uko bigenda nyene irabise promotion si cyane nk'umuziki bavuga ko ari uwisi uravye muri production no kuvuga ngo amajwi canke ibicurarangisho bakoresha ubona babikora aba gospel barabikora neza nyene uko byategeza kugenda bon kwera ta promotion ihari je mbona yuko bagerageza ni kakana nyimba ko ibiganiro 10 wagize byinshi ni bibiri umva mu biganiro 10 bya gospel aho wishe aho uri intwari kazi wagize bibiri basi reka ndakubaze wewe ukiri muri Isaac sivyo uri kuri muri Isaac TV wari ufise notion yo gupromotinga abo ba gospel warabikora canke hari kora kuko urazi ko motivation bafise intuzeye ama objectif atandukanye n'ivyo akora bitandukanye iyo option ya gospel vraiment sinzi ko nabibona nta yari iriyo kubera ikibara bibabuza mu masezerano nta vyari mu masezerano media uko yubatswe nta bya gospel birimo ndetse tutari tuzi jewe media zo umuniyo basi apana nabo birimwo ntibanabikora umuniyo uratubwiye ko ushaka gupromotinga uvyiteguriye gute gupromotinga ayo ma gospel tuzobibona gute wabiteguye gute bantuka nta ndirimbo izosohoka ya gospel mugabo sinovuga ngo urumva bose noce ndabimenyera rimwe na urazi ko hariho nk'abarimvyi bo muri security ashobora kumenyera rimwe izo nzogeza amaso kujya nyene namwe mu postinga kuri stati naye fizo yasohoye naka yasohoye stati hehe muzoza murabona ama coming soon dimwe urumva rega promotion ni kwerekana mubone ama coming soon mumenye indirimbo zasohotse nazo muri gospel kugira ngo umenye nawe uhi kiganiro ukigusavye nawe oya bon ukisabye kugira dukora ngaho kuri live nyene kubera urumva ibintu byose biba bifise uko bipanze bikunda gute bitazokunda ni gute bizokunda kubera ko jewe ukuntu ndiko ndapanga nk'ubu ubu tunzotangura le 3 avril
nzotangura le 3 avril ni ukuvuga ngo ndazi gushika muri juin canke juillet umuntu tuzogira umva liste urayifise programme urumva rero bikunda nka canke nkabona urumva ni ibintu biri urumva nyene uvyumva sino nta nzigo canke ntaki tukiri muri izo programme wapanze abo bantu boba barabibasavye canke uvuze ko kuva muri avril gushika muri juillet urumva abo bantu uzokorana nabo urafise liste yabo woba warabibasavye canke uzobibasabira urafise liste hari abo tuzinanye hari abo tutazinanye mugabo ndafise ikintu ka meme kizotuma ndafise lettre basi nzoshobora kubaha kugira ngo tuzinanye urumva biroroshe kubikubwira tutazinanye nzoguha lettre ubishimye ni sawa utabishimye urumva utabishimye nk'ubu wasavye hari uwandi yanyankiye urumva biroroshe uwo washize kuri liste bibaye ngo vyanse canke akwankira ashobora gukwankira bivaye dufate afise voyage avuga ati afise voyage wavuze ko wagize liste biratesa rega ntituzohura biratesa ni live urumva uzogira iyo uri nyene urumva wipanze akoze ya consequence live ndibaza ko ni ikintu coroshe kubyo nubwo twari turi muri confinement yego sinzi hari ibintu vyaciye ku mbuga zawe amastatut n'izindi mbuga ukoresha uvuga yuko ngo hariho ikintu muri avril ngo uzosohora canke Jean ngo wibungenze ngo uri bungenze ngo uzovyara sinzi cyangwa wabikoresheje mvuze ngo abantu bankurikirana ndafise inda y'ikintu muyumve neza bavyitabuye nabi kizovuka muri avril donc ababishoboye muzonyibarutse kandi bibagije ngo ni umwana antwa mfise inda y'umwana novuga y'umwana wege zitaboneka ega n'ubuyobe ntabyome ege zitaboneka mugana navuze y'ikintu niyo umwana umva n'ibintu bibiri bitandukanye umva nico nyene mesi ivyo bizotangura muri avril ahubwo nagenda kubaze ko ivyo uvuze ko bizotangura muri avril ivyo bari ivyo canke nivyo nyene urumva félicitations yego merci bandeze kugukeza ko nza bitaratangura yego kandi ndagusaba nsaba n'abandi vraiment muze muhabe igituma umenga nyene gospel ntiri muri nuko batabimenya sino barahari kandi babikora neza kandi ni benshi rega nihana kujya bagira top 10 y'indirimbo za sekiri na gospel urabona ugize na top 10 uraza ko wazibura zirahari vraiment nyinshi gusa usanga atazotwamenya hari imvugo umuntu akoresha ukumva neza umuntu ahahagaze uri umuntu kijije ukumva ahagaze kijaye hari imvugo ukoresha mu kuvuga ukumva umuntu vraiment uyu muntu niki okay ndako ndakubaza rero ati urakijije canke nivyo ndakubaramo jewe atari byo ndakijije kweli gukizwa kuri wowe ni gukizwa ni kuvuga ubwa kabiri navyo umuntu atumva kuvuga ubwa kabiri wokimusigurira odimwe gukizwa ni kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ubugingo bwawe umva uvutse ubwa kabiri ngo umuntu avutse ubwa ababaye cyari mwigisha nuvuga ngo hari ahantu uvuye hari aho ugiye bo guhinduka c'est un processus hama iyo uvuze ngo akaba umwami ituzi ko aganza umwami araganza hama umukiza donc iyo vyansi iyo ugize iki nta wundi buhungiro urumva ni wagukiza nyene donc unezerewe uryohewe ubabaye wananiwe umva vyose reka tuvuge gato ubu inkuru y'umwana isubira inyuma Santa nshaka kukubaza canke ikintu no kubaza urabona yuko wari mu muryango novuga ko ari umuryango Isaac TV n'umuryango nkuko twese tubizi ikintu uzokumbura cane canke cakuryoheye cane ndikihe mu muryango bo sinzi ko bakunda kutubona twarahura kuri terre asha
habaye ikintu turi kumwe twese twagenda twese urumva wayibona nta gusigara nyene sinzi kandi warabona ahantu hari abakobwa babiri usanga ari ahantu hagoye anko mutakuriye hamwe mufise ariko Delicia vraiment n'umuntu sinzi ko kwari ukubahana sinzi ko kwari gukundana mugabo twakundana vraiment twarubahana ntiyashinjwa ko nanje sinamushinjwa ko donc umwe wese yaratanga amahoro umva nyene nakunda ukuntu twakorera hamwe nyene ukuntu yego uravuze ibintu wakunda muri kumwe ndakubajije ikintu uzokumbura Jean urumva ni handi ugera handi ugasanga abandi nk'ubu dufatire mwumvikana canke wumva umegurinya kamwe ariko uco wibuka bya biti nkaya bari naka nayo muri Isaac TV titwa tugiye twese urumva nyene nk'ibyo tukiraho nyene mu muryango famille gumigaruka kubera ndibaza nta muntu aba hatamuryango afise nawe naho wowe utawufise ntihagira ahantu uvuga uti aha vraiment gize akabazo canke ari ahantu hariya ndashaka kubikorako urabona yuko birashaka kugora mu ivyo urimo urabona yuko niwasaba aide hahandi muri wa muryango bizokunda bon dufate nuko bitokunda nkagenda dufate nta muronde Isaac kuri telefone dufate nta mubuze nkasanga aho dufate nka kimwe nkene itara canke kamera sinzi ko ntayo yinyima kandi sinotinya kuyitora ngo niko ngo nta mubari icyo ndabizi ko no bimumenyesha amakabitahura ndiko ndaraba Santa n'umuntu ari cool sinzi ko mubibona n'umwana mwiza vraiment de ma part ewe niwe nyine uri cool mugabo hariho limite yamara limite nihe limite utorenga ntorenga ya usanga nyene habantu usanga bifitiye abantu ibintu by'ama principe ugasanga ama principe yorohereza abantu bose canke gusa bone hari umuntu arakubwira sinzi ibintu wigira ntibihora bishika ngusi ivyo bintu ngo tuvyumva nyene nawe ndazi ko Santa nuhe muntu utogira umugenzi njyajya yibona gute ibona gute njyajya nyene n'injyajya ndashaka kuvuga ati ujya n'injyajya kuri jewe ariko kuri wewe akaba ameze neza injyajya n'ingeso sinibaza ko umuntu bon urumva birashaka gushika kubera ko je hari ikintu ashaka ko kunyononera canke kungira nabi cyakambera injyajya ko bameze neza mugo urumva nawe umunsi yagishatse ca kintu bwa bujyaje muzovyuka injyajya muri make niwo muntu twagira umugenzi ukunda umugenzi ameze gute kuri wewe umugenzi turafise abagenzi benshi amase dufatira hamwe ati ujya n'umugenzi wewe umugenzi kuri wewe ni iki bona umuntu w'umugenzi kweri n'umuntu nyene basi akubera vrai akakubera direct kandi akakwakira ukonye nuri kandi urumva umugenzi udafite icyo umwigirako abaraho nyene nyebwo urumva biraho ni muri babandi nyene mwana uvuga ati jewe na Santa ntiturabagenzi ntitwibeshere turabagenzi ya turazinanye gusa ndako ndakuba nitwibeshere nta bugenzi buhari yanse ya jewe na wewe ariko nk'umuntu ambajije ati Santa murazinanye uvuga ati ari nk'akantu ushaka gusaba nkavuga ati iki vraiment agishoboye ntishobora kwanka nshaka kinyanya wabara umugenzi wawe canke biraho nyene birenga oya urumva amfite akantu bavuga ngo mu bisanzwe love is the must to everyone ariko but association is a choice umva ni shwa ugira urumva dushaka kuba tuzinanye duhuriye swati bon ni nko uzurabe twigana abo mwigana bose sabagenzi bawe bon ntimuzinanye n'abajama nyene biraho arashaka kugutira tukayimuha ndimo ntagwanka mu bisanzwe gukunda umuntu ntiwari ukwiye kuvuga ngo urumva ngo umukunze ngo ko hari ibyo umuntu wese uri sonse kumukunda wanka wemera nukwanka usanze kumukunda ariko rero kugira urinde uvuga ati umuntu n'umugenzi nuko birengeye bijya muhurirako ariko hari ikintu urumva nyene gituma mu swati ushaka uzurabe ndakubaza hari umugenzi
atakintu umufasha nawe ataca gufasha ariho uwo si umugenzi uramubesha oya si umugenzi Jean tuba tuzinanye uko nyene nta birebire mu bisanzwe rero usasa umugenzi uzira hari umuntu yanyigishije ati uzira basi na Yesu kuri example hariho abantu bose bari abagenzi benshi ba Yesu kandi bose yarabagirira neza muga yaratoye abantu 12 umva nishwa ugira wewe nyene sero naguza abo sero niwe kuraje kandi mu 12 harimo abandi batatu urumva rero cyo nibanza nishwa ni nk'umuntu je sinari umuntu avuga ngo tuba abagenzi nta muntu mu abagenzi gute hari ibintu muhurirako bizizana nyene direct usange kandi nkundira tukaba abagenzi uce wemera oya vo kuba abagenzi agize iyo etape yo ko muvugana akaroka nimeho yawe ari abantu benshi nkunda kubwira aho kujya kuntu umuntu akwandikira nimeho enkoni akakwandikira bitense bameze neza ibintu nyene biraho atabirebira ukaza wumva kubwiye ngo anje wo nkundira tukabagenzi canke Santa wo nkundira tukabagenzi deja tumaze kuvugana nka kwishura ko yaje nta message nirengagiza nka kwishura ivyo yarashaka kubarira objectif yiwe nka kwishura tukavugana ca ndamwishura ati deja vyabaye mbanishije nabi cane boya awe nyene n'umutima wawe nubizi manura nk'umugenzi sino cemba numva ati aha uraje ni nkuko nanje naye kurondera kana urumva ko waje nyene urumva ko waje nyene atakintu kwanza caje kugira umbwire swati ico kintu kugira umfashe canke ndagufashe hama bizotume basi biduha ukaze kuba abagenzi urumva aza afise nta mugenzi ugira ndakubaze anyi no kwaduka nkatori inimero ya wavuze yitwa gute yitwa Trésor turumva nshaka tuba abagenzi ni igiki cyakumotivye ko tuba abagenzi ubonye rimwe ko ndakubonye rimwe sinkuzi sinzi ibyo wansi ikintu cyotuma tuba abagenzi urashaka kubona nyene ati bon nakunze ngena ameze tout simplement tubaye abagenzi hari ico nokungu ameze gute donc comportement yakweretse cyangwa ko yitwaye mu byo mwari hajya ko tana 00,000 yicari yanyeretse basi ngaha novuga ko basi mu kiganiro yaje kwactinga hore yiwe ngaha cameraman numva ntabirebire mwavuganye ariko fata basi muhuriye nk'ahantu mu rubanza ndashobora nko kuvuga ubumve nk'ikintu cyotuma tuba abagenzi nkavuga ati urabona mvega basi turabona wewe cende umukameramani canke ndazi ibintu byo gukamera ndi passionné n'ibintu byo gukamera jewe ndashaka urumva ndatoye inimero yiwe urabona ni naka wa undi twahurira ko uri kura nkamera ikiganiro hama nashaka je ndakunda ibintu byo gukamera nashaka uzoza uranyiza aho ufite ico mushakako nkabifise icyo ndamushakako cyangwa nkamubwira ati narabonye uri kurafata ama image hari utuntu tugucanga je hari ibintu nzi reka ndagufashe urumva aho onye birashaka gutuma tuba abagenzi kuko plus ndamwigisha cyangwa nyigisha plus hari ivyo nyene ngenda ndamenya ukamenya mukagera n'umwanya wuko muganira ukacibona nyene urumva ukabona ati uko uwo muntu bikwiye nyene ko muba abagenzi canke bidakwiye muga hari undaza ngo nabanye ifoto yawe muri groupe kwifoto muga ivyo bintu bikunda abahungu antreta none ifoto urisije ko akaciro kanje kangana n'ifoto kugira ngo ubone ko twaba abagenzi uyo ntumwemerera oya ushumwishura gute Santa ndasavye ndamubwira ati ni byiza ariko nibaza kuba abagenzi si ikintu usaba umuntu ahubwo ubuzima canke igihe nibidukundira tukabona ko bikwiye ko tuba abagenzi nta kabuza tuzobaba akadobo gaciye mu bunyabufura akadobo basha
umviriza ari ikintu abantu batwigishije kandi ni kibi vraiment je ndakivuze ni kibi cukumenga umva ibintu byose ushaka kubyorosha kandi bigumye urumva umuntu ukamwiciriye wowe umwana ujya wandikira ngo deja byabaye usubira no kumwishura urasubira anyandikiye ndamwishura ugacu wano message gaheruka ibyo nyene ngo deja byabaye ubu mubeshe Negaye atambwica ndondereye canke jewe sinzi wamubeshe hahandi nyene vugisha kuri abantu umubwire ati umuntu waberewe vraiment cyane savyo bintu nibijanye aca avuga ngo ni nzigo sinzi hari umuntu Santa arakazu nabonye umuntu yavuze ngo hari umuntu shaka gutuka ko ari imbwa ariko n'umuntu mukuru aranduta shaka kubimubwira mu kinyabufura ja mu kumwubaha nkoresheje vudo politesse no bimubwira gute uwo muntu acamubwira uwo muntu acamwishura ngo muramutse umoka ngo mukumuramutsa umoke ja aha muga kwanze uwo muntu gute wipermeta kubwira umuntu ko ari imbwa yari yamushavuje nazi wanshavuje ndakubwira umviriza wanshavuje kandi byambabaje ubimenya kandi ubyumve ko byambabaje ntuzosubire ivyo ntibikwiye vraiment ko umuntu amenya ko bamubabaje umubwiye ko ari imbwa cyamenya ko bamubabaje uretse impamvu ndabikuye ko uvuze yuko umuntu agusavye ubugenzi ngo nabonye ifoto muri groupe ngo carivuza ko twaba bagenzi ucubwira ingwene umwishura n'abantu benshi nyene babihora binashikira rero usanga uwo muntu uramuhenze numo cyaryoherwa kandi atari ivyo oya uramubwira cyangwa oya kwanze uwo ni mu bagenzi none je sinzi WhatsApp basi WhatsApp je ndayigereranya ni nkujya mwanya mufata n'umuntu ngo muganire urumva ujya mwanya mufata n'umuntu ngo muganire ese kujya mwanya vraiment abari wo gupfisha ubusa none umwanya muvugana muyaga ibintu by'akamaro cyangwa ukazibona n'ukuri kwimana minwi nimero itazi ngo apere video kuvuga ko risanze gute kora video nakugira apere video utazi mugapana oya nta minwe kameme amasaha ariyo yose basukabona apere video nimehoye nko oya c'est clair ni witaba ntutuka ni witaba nawe urumva byakiriye neza muganye mbo bigira kuri hypocrisie ntacyo bitwa nta gishasha hari abantu Jesse oya sinita cankupa urayira kigasoni kihetse ndakupa nkaca ndamwandikira andika mwandike kuko yagutanyitaba kuko kiwa telefone gacha avuga ngo turagayana wibaza uvuze ngo reka ngo bantu bose ngo ngutese nkabajya nkujya zo kwandika muri commentaire ngo Duuh Santa rurashisha nzokunda oya urabifata ukushaka gashanete kagutesa kambare umva mugaje nkajewe nigakuzombona ni Shanete rero tuza kumbwira ngo bakobwa ngo vraiment ngo bakobwa ngo umukobwa ngo ifunga kwambara gashanete ngo kakubereye hewe jewe numvise ntesameze ukunyene none wumva nshaka kuba jewe nyene nshaka kuba wewe kushaka urabona basi hari nk'umuntu akubwira compliment ugasanga nk'umuntu akubwiye anje uraberewe ukanka kubyakira kubera iki wibaza ko kubera kiwanka kubyakira navyo mba nitaye oya wanga kubyakira ko wewe ugisohoka mu nzu warubizi kutaberewe warubizi umva agaca kubwira ariko wavuye muhira wewe wavuze ati ndatese asaha abwira ibintu wambaye vuga ati yo ibyo ari by'uwawe Santa numvise uko ngendo urikunda ja uko ukunda kuba ntushaka kundi muntu akuvuga akwinjirira sivyo mbwa ntigisigwa ko ntari sociable kuko uri mu bantu nyene utegeza
kujonga dufate ukatriya kuvuga ati eske ibi bintu ko ndi mu bantu bameze guca ko ndi mubaye urabyumva ko ngiye kubonana n'umuntu wumva wewe nyene ugatriya ico kintu wewe warinze wagihisemwo kandi ukaba wanye kuri mu bantu bameze kurya umuntu yaciza kuzana ibintu byuyiwe reka turangize ndumva message ndibaze muvyo twayaze byose message iri zirimwo vraiment kandi nziza we wikunde hama niwakora ivy'iwawe hari abantu uzotakaza hari n'abandi uzoronka abo rero uzotakaza ntibarabi wawe kandi vyawe naho bije kandi niwabireka kubera abo bantu nta na kimwe uzoronka. Okay, Santa la Talita. Akajambo bwira abakunzi ba Major Talent TV bakwagukurikirana abagukunda n'abakwanga nakare. Major Talent TV abakunzi ba Major Talent TV nibaze ko muri abantu b'igiciro je n'ivyo n'amavuga abantu badukurikirana ngaha kwizi mbuga cena mandaba urazi hari gihe ushobora kubona amalinki nka 10 canke arenga umva kugira ushobora guhitamwo ikintu ze ntigera indengana nuvuga ni sinzi ni kiguzi tanga donc murabo kubahwa muraba boss bacu vraiment mudahari natwe nitwaba duhari hama muri rwa rukundo nyene ukawuzi kukirawe kiganiro kuri Major gira subscribe nta kintu na kimwe bitwara tubandanye dushigikirana urumva kumbura ushaka kwibaza ati none ndabigize je ntombi nungukiki ufise ibotike urumva baje bakiriyuza ntubuzi yavuye urumva baje bakiriyuza urumva abantu ni magiriranire ndonka kubera wewe nawe hari ivyo uronka kubera abandi ni ivyo tubandanye dushigikirana hama ikiganiro kikuryoheye uzura sharinga n'abandi kugira natwe tubandanye turonka umukati murabizi ko bigoye ndagusabe ubwira abakunzi bawe hari abakunzi bawe ngaha badukurikirana izo mbuga wa create canke ivyo ugira ujemo bo gukwirikirana gute canke baguteza imbere gute bon ama bakunzi banje basantira cyarita bibukorwa byanje n'abakunzi ba gospel muri rusange kwanza none nta numwe atari umukunzi wa gospel ivyo ndavyipermise ko bivuga abamizima ntibavuga nizerende izo sinimbo zo kuririri urumva ivyo byose nukuvuga ngo ni kugira uje kuririmba ibindi nukuba uri reconnaître yuko hari ikintu Imana yagukoreye uwo munsi cy'igitangaza so duhuriye muzogende rero kuri Instagram kuri page ya Santa la Talita bon kuri compte plutôt ya Santa la Talita mugire subscribe so dimanche bidahindutse le 3 21h ego zotangura live muzobona abazoba begereye Jean nk'abakoresha mu WhatsApp bari mu groupe atandukanye muzobona umuinvite tuzoba turi kumwe hama ndabakunda cyane kandi ndabubaha turubahana muri make reka ndabwiye ko ndabakunda cyane ya Santa avec Ange kandi ndambwira ngo merci beaucoup ko naduhaye akanya hari byinshi wahevye kugira ngo tuyage ya namwe mwavuye kure cyangwa namwe hari ibyo mwahevye cyangwa mwari mufite ibindi biganiro umva kugira muvuga ati dushaka gukorana na Santa ya mwubaho mugiraho mwubaho cyangwa muca bawundi turabakunda cyane share subscribe na commentaire bisous je vous aime beaucoup.